A ver, primero voy a imitar un pollito. A ver, un pollito. Los que me vaya acordando que están animando. Dale. ¿Ya? ¿Ya? Primero voy a imitar un pollito. No traigo nada en la boca. Lo voy a chiflar, ¿va? Ahí va. Un pájaro. Ahora, tipo cacatúa. ¿Cacatúa? Ahora un simio gritando y un mono. Los dos van a estar gritando. Primero el mono. Ahora el simio, ¿no?